Maliate ma dihita sabona hasuton. Nunga martangiak kita nakin. Dong tau durhon yang nak kotaro porometa sebagai soroni tuatai. Saha ma di kongkom nasi dia pasu-pasui. Nunga tatangiakon di tongani jabuta. Naing tangiakon otta totong marhite holas ni rohata di pogun ya lamanon. Patarinota la tabua arong uning-uningan. Pataridahon las ni rohata di anak kota nang marumah tangga. Tongasima rohani amat taribata. Ang giat martua sian ulota siat tangyang tadi pogun ya lamanon. Tujuluanon sai di dilihat tuhat tama lumobi asa rumah tangga nauli na dengkat si pujion na sida. Lumobi na tasakabi. Ima rumah tangga nagabi si tubuh anak, si tubuh boru. Dongata sa rumah tua katutik kinanang ro. Open wine. Asa taliat tonan non tangyang tay. Asang giat matalo badan, matalo todi ni anak kota ro parometa. Asa tung las rohatta. Nuaing pe asa ta pangido hatta tu amang padde. Amang padde nami namalo. Gabi apa? Nunga dos rohanami naing marlas ni roha martangiang di pogunia lamanon. Marhitehon uning-uningami amang namalo marede. Gabi apa? Horo perhitian nami di bagas ketikion. Pasahaton las di rohanami tu de bata. Boido uning-uningan mi pasahatot tu de bata las ni rohanami sa suhutot di bagas ketikion. Ang giat tung manangi amat terebata di pasu-pasu nanang hupangi ruhami tu anak kodok parumain namion. Amang pede nami asa alu-aluhom maso uning-uning ami asa tung dibagi amata tuhat tanabasai aluhom matu amata debata anabasai. Mau lihat tema pede nami nunga dia dulu kok alu-alu hodamang ma tu sahalan ni raja na liat na dulu lubobi tu raja na di hutaon asa tu ngasih rohana manolobi di tangiang dok pangiruan nami di bagasat tikion alu-aluhon tu sahalan ni raja pada nami namalo. Mau lihat ma pada nami dapat tomak godang sobai marsoba rohami tu amat taribata dimulai itu toron marsoba tu reza neli nelolo baima godang sobai godang mulai baru mu matu sobai. Dapat to mamang tugod ng sobay. Asa sobaham ito akaraza na liya lulu. Lumubi sobato amat tadibata. Mau lihat ma pada nami tangi mamat taribata di soban nami ang giat dilean tutik kinareng kagabi untuk las ni roha tutik kinareng di anak kun nami on dapat to mamang godang panggabi ini sa mga liak gabi mga liak horas tibu tuan anak tua boru di las ni roha nami songonot taw ni anak buah baju di anak kun nami nahu pasupas kami bagasat tikion tujulo ma namang asa mga liat panggabian liak parhorasan laos di sima sapur marmemeng dapat to mamang godang mga liat dapat to matu sapur marmei mga liat jo sahali baru mardalam ma sapur marmeme.
ho amangura o pumikail do dainang o pumikail boru. Titik kitik kinam salpui. Tumang gorang do di bolus. Lungunon rohata lumobi roham. Dinamasihon pemaimahon panggabia parhorasa di paso di anak koton. Omara hasabaron upani hasabaromi inang adi dia pumikail doli. Di labanina sabarho do hita di ujian akatik-tikin ng salpo di parmoding ni anggik kunong pertului. Tung dia puli tuhat tama ho nang hita sa luhu na. Say di paso-paso tuhat tama marhitehon ulaunon asa tung di patogar tuhata roham do pikirata nang lumobi hahi pasombutok katutikin ng roh. Asa tibu mangiring anak tibu mangiring boru dala dirikom maakalas ni roha tua las ni roha diho inanguda o pumakal do amangura asa tung las na roham tuhipas na tugajang na umurmu mamereng panggabia parhorasas yan anak kota tutikinan ng roh. Bay masomang kodang mangiringi asa mangihut tot dini anak namion tutot dini akka hami na tuana akat nang dumulo perjolo akan na tuana lumagabi hami na tuana Ibu magabe yang nak nami do paruman nami. Bahan kota mangiring. Oh ida. Jadi sudah nata pangidoi sai ditotori tuhat tamai kurang do pena sota par totor hita akan narikot na hopar tu nguluta hopar tu hase sepot taro las ni rohat tama kalas sopa sopa suibe kesetikyon sai tu ngasih maruhannya mata debata sai diguhi meyak kena na sobui tar kuari hita lumobi akalas ni rohasi ketong umur do panggabi parhorasani atong hupa sikopami ma husar suri habi ma hata nauli hata pak tang yang nami di bagasat tikyon huta lo butua mai habut hatubuan ni hawane asima rohani amata di batado di tang yang nami paru main nami boru sileban sai si buat tua ma jala si buat dabi sahat ni solu sahat matu batian nunga sahat di jalohamu paru matang gaot siat tuhat tamar hition na posonai marhiti hotang yang nami ni pugun ya lamanon leleng mahita mangolu sahur masahat tu panggabian bang mahasata si tio ima manggohi nagok jadi songon na huguari hami nakening acara dotiki nauli hulia kami tu boru nami boru tubu akabere boru purba boru nitoga si mamora narong di si malupukon doho akasimetu ni boru Roma hamu akaito hamu kana boru Roma hamu kana boru mabain tangiang las ni roha tu para mamon
tabi madiluluan na di parsangaban, sa tabi natutuan ni hutan arong di tempaton, sa tabi masalu na di hamu hula-hula na ay marga purba. Mulai ata marito hatta, dilihat di bagas sadaryon, hari na uli, hari na ringgan, hari pangalapan niya kapasu-pasu, ima disok kami robur muna, nadohot makalason, ima na mga pasut pamasmasun persaripyon lain nami, siya tonga-tonga ni bagas ni Zoro ni Tuhatay, marhitehon na posona, sayang dia matutu, marure jala marperbuye hata ni Tuhatay, di tonga-tonga ni keluarga ni lain nami, sang songoni inang bau nami, basongoni ma, sehingga magabi keluarga si buat tua, si buat damai jala, si buat las ni roha, di tonga-tonga ni keluarga sabona hasuton ni hulola nami marga purba. Jadi di sope hami roh boruni salu boruni raja ni hulola nami marga purba. So padot ni si tua-tua ma siajur mula-mula siajur mula topa. Asa marmula manauli marmula manarenggan di bagasa sadarion jalon ni hamis boru songsong ni hulola nami di bagasan ulonon. Amang parmusik nami, beda mang magodang mula-mulai. Mulai ate mamang parmusik nami, nuaimpe. Song padok ni tua dang sudah ni napurun nang peso sadia dang sudah tami ro marsoba tu raja ni hula-hula nami tung pesbenon nami naso sadia di partikiano pe hami nang ro marsoba tu hula-hula nami terlungoy mendapat ton lain nami on amang parmusik nami beda mang majo godang soba-sobay.
Molo tumpe songoni na boy tarpato pahami siya burumuna. Dalan namin marsoba madapotok kamu. Tangyak ko kamu mahami sa lu na raja ni hula-hula kabur muna. Asa gabi na niula nami ditiki-tiki na yung ro. Diulaw niya kanong dinggan. Boy di pato pahami. Na usangap madapotok kamu sa lu na raja ni hula-hula. Hula-hula nami. Bago na marahal tumadiagatan ni Tobino Robean. Horas mamulaw namin na madjalo. Tuhipas na mahami buru muna na mga lian. Songoni dilay nami. Bintang na rumiris maubun na sumoro idulok ni Purbatua. Siyang giya madiliat to hata dia mo. Anak riris buru torok jala dongam muna may saha tu na sa Purbatua. Asay patulu hami sa ni solo masaha tu bortean jala sa tu tigaras. Sa mahita mangulu hula-hula buru sa matu panggabian jala saha matu par horasan. Matitu. Jadi mau lihat ma ano pe bain hasata sitiyo. Jolo huhamu lihat hokkami ma. Tung masailas doro hanami akalay. Akka ito, akka bere, akka naboru, anak ina boru, doho akka nahupupus sa amin dito. Nung nga tung dibay kamu, siyongod po na niyo putay, parbu di basta, na sumalak botaro akan ina boruku. Tung namalo, maredat na soba marhula-hula ro, akka adat ina boru. Nung nga tung di soba ho hami, doho tangyang mi, nang dohot soba, ima marhiteo si zaman ni tangan. Marhitehon naung marbunga-bunga tangan nami at kasibatuam di bekko. Mau lihat si tutu marhonon nami. Say di pasu-pasu tuhat tama na dinaman ni tangan muna di huta ng dibelian. Dala di pasu-pasu tuhat tama at kabire nami na hupupus kami. Tutorok nai ang giat anak nabisuki, anak napistar, na holo, burju akka martulang akka tutikinan ng rosongon hamu akka na itu anak. Alani madok mau lihat si tuturo hami sa luhut na. Molo penang tar baik kami suri madok mau lihat itu hamu akka na inaboru. Las marohan di badan muna. Nunga tunggok rohanami di bekam muna. Gok mapasu-pasui dalom muna. Dohok jaluan ni akka bere nami akka tutikinan ng ro. Horas matutu hamu dapat haton. Las marohanami akka hula-hulam nama jalo. Madok mau lihat mara anak inaboru. Matutu. Beda mang godang si tio las padung atau hasata. Lang raja hutana udah potami di hutatta lubak karyaron. Boy dope jalon nami bagian hula-hula kumpula sureka raja nami tuturi hamu hami akka tulang. Boy dope mau lihat ma raja nami atong tabadomu masuri alai akka tulang nunga do suruhan nami do raja paradatan hula-hula nami di bagasat tikyon nunga dilihat raja tikki dihita nang dihami pato nami dihamu hula-hula nami mulai sian titi marakuk bona tulang lupang gaul tulang nami si mamora. Doh suri nasa pangulian romaham anope anggo parbue pirbuano muna si jalon nami tutomani alamanam asa hubai kami to manotor na pinupusmon romaham tu si neng rohami hula-hula silaban. Jadi sopo laos unang kota barisani bama godang panomunomu si matua nami amang pade.
Di somma hamu marlapis. Nakatulang namin di timarak marlapis pa iso. Doho ko na niyari namin di marlapis. Barbaros na hamu. Tulang namin di timarak iso. Jalo tumiki sa amik. Musik! Musik! Isama roham. Nung nga masih rupa-rupa kami lo isimayo namin sila batison. Nang Roma hami marsoba. Asa tung ditangyak ko kami lumuwihila na odok yan ako noon. Tutikinan ng ro. Bahay mga kodang soba. Na soba marsimadua na marhula-huli.
rohamu madabotok kami, manobano bahami, di baik kamu silas ni roha, songon hatan ni madua, ni huturin na dakka makadik di inna kaweng ebeng. Manotor hami akka hula-hula muna di son, di baik kamu mardongan hebeng. Di sialai, sianggi matutu tujulan narion, ditupah dewata tuamu, pasarian akap salongan nalomaki. Sanggit, boy tu purian narion, lam bagat na rohamu nalaho madabotok kami. Abang Boru, Betul lang. Betul lang. hami hula-hulamu neng roma hami nyan marmeme tuhamu raja ni Abang Boru nami. Nang pe hela nami do Boru nami di bajulu hami di sona Abang Boru. Nang saha mahami tuhamu marmeme. Betul lang. Mulai ate maraja nami. Pangiruhamu ma. Musik na partu pangiruhamu. Amang permusik nami neng roma hami. Sila hula-hula ni raja ni Abang Boru nalaho marmeme tu barkelengon nami. Tujolo, Ba tujolo. majo musik na hobar tu si. Soy te amo.
Tungsongoni piharoro nami. Nabuhi terbaik kami. Las marohamu. Hasong nata ni upasa ma di hamu raja nema. Bago na marhal tumain na nagatan di Robean. Horas sa amin na mga leon. Hipas mahamu na majalo. Mau lihat makatulang na basa. Do tulang ni parumen nami do rapak do hamu sudi pasahap to nakatangyangi. Lumobi mabasilas ni roha tu anggiku borum nuaing dohot anggiku helam di bagasat tikyon. Sai di pasu-pasu tuhat tama tangyang mi. Lumobi di papenami di tape tuhat tama di hamuna katur ni pasarian nak katutik kinanang ro. Horas dalam mulia tema di hamu kahula-hula nami. Hipas ma helam dohot borum na majalolas ni rohai. Horas sami akka amang borum na makalason. Madok buti ma mulia tira tu hamu katulang nami cimetu nami. Mau lihat? Amang permusik nami. Tinawin namual tiyo binait tu panuhatan. Bama istiu tiyo na las parumu atu hasatan.